2004 чылдаңар Хакасияда аал хониинда, спортта, культурада, наукада паза халых чуртазында пӧзік чидіглерге читкен чииттерні алғыстир кибір тӧстелген. Ана ол марығда 14-30 частығ оол-хыстар аарлазар оңдайлығлар. Иди правительство пазының ахчалығ сыйыны пӱӱл республикада 24 кізі турысхан. Олар прайзы даа аймах номинацияларда пӧзік салтарлар кӧзіткеннер. Кӧзімге, Екатерина Спирина чахсы ӱгреніп, наука істезіглерінде ӧткін аарласханнарның санында пол парған. Пу номинацияда мин пастағызын ла араласчам. Че аймах пасха конкурстарда араласхам. Аннаңар андағ чидіглер ал полғам. Істеніс киреенде пӧзік чидіглерге читкеннернің санында пӱӱл Асхыс аймаандағы чиит фермер Валерий Кольчиков пол парды. Ол хазна программаларында ӧткін араласчатыр. Пу чыл погода мағат полған, от мағат ӧскен, тамах сее чоғыс, тамах прай чахсы сыххан, мағат тимнебін ағас хазна. Мал, ниме, мағат тох полар. 2020 чыл республикада хакас тіліне чарылча. Че ағаа тимненіс сағамох пасталыбысхан. Олғаннарны аймах марығларда турыстығ тимнепчеткен ӱгретчілерні азынадох таныхтапчалар. Пістің мына ирткен «Ине тілі», пістің школаның палалар ікінҷі орын алып алғабыс. Ниме, палалар минің айғасча олимпиадаларда, конференцияда, конференцияда минің оолғыҷах Каскар алып алған ӱзінҷі орын хакас тілінің хоостыра. Ӧткін чииттерні мындағ пӧзік синде алғыстапчатханы оларны Хакасияның чуртазын чахсыландырарына уламох кӱстепче. Анзы 15 чыл аразына чахсы кӧрін парды.